Hello, guys! Tumak ka dito. Ito pala yung ano ko. Di garak yan ang masagbang kay. Kumusta ka na, ano, kay vlogger to na kami sa vlog. Vlogger. Vlogger. Uy, kadahon ko, ano, kayaman. 150. Hi, vlog, tikang kami nabura, nangarigos. Shout out. Ini ya dinhi, amon ini ato dinhi eskwelahan. Buwa la. Naabot ak ini ha matalod. An padayon namon. Pero kay nautod. Babaha man an pagbagyo. Waray na. Igpabas ini ni kanegra niyan. Igpabas ini. Shout out kay Justin. Shout out la niyo, Kapitan Tatay Tom. Mga estudyante man lang. Bahala na kuno diri makag-exam basta makakarigol na bura. Okay na. Okay na. Okay na. 75 tanan, okay na. 75 tanan, okay na. Pasar naman. Pira ka na yana, di ay? Ton, pira ka na yana, di size? 30 buwan. Piste, ako nagpagrara, 30 buwan pala. Vlog man, Ton. Mapailo ko dito, may vlogger. Ano? Okay. Wala, kikinulba na ako. Irarapan ko lang ni mama. Asya na ito, kay Asawa na ba? Pwede man liwat. Di ba, bayo eh? Balo, ano? Kuya. Bayo eh. Piste na, killer gud talaga yan, anak, naka-realize ko gud. Kami to, Kuya Nonoy.